Demographic change abo birat ekta problem ba abo hwnwi mano Tripura ni khetre, demographic change is a root problem of Tripura. Demographic change wngmani pore tamo chini borok suffer khlai tong? Wngya kha ba abo bahai khe bo policy bai demographic change wngkha, situation tamo? Hinkhe chwng abono sana thangkha hinkhe chwng koyekta topic bwskango ma tuphaio, bo bahai chwng 1949 15 October ni age India bai merge khaimani age chini condition bo chwng kisa romwi ma tisanai. Karon chwng bo to prithibini ni baire ni borok ya. Chwng bo to gota prithibini no ekta part, ekta jati gusti. Sei jati gusti before merge with Indian Union, oboni age bini condition tamo tongmani. Ebong chwng tangwi merge khaikha, merge khaimani pore Tripura ni condition as well our indigenous people, bongni situation tangwi tabuk suffer, aboni main karon khe tamo? Ani mote hinkhe, ang je sana thangmani mote hinkhe, issue kintu ekta no demographic change. Khe demographic change bahai khe wngkha hinkhe, abo kisita onekta effect wngmani khe India ni foreign policy bo kisa khopjakha.